Daydayaw iti Diyos Ama manakabalin iti soan kasadda nga inakisalaysay iti linaon iti sorsorat linaon ti Biblia. Tay di punganay iti Diyos maysa nga espiritu nagtignay iti so amin abanag nga naramid na iti langit ken ti daga ken ti so amin ngadda ditoy alubong. Ket niya po nga Hiuba isuidi iti ruangan nga kas adda adaydayawen da idi. Kas mabasa iti Salmo 118 iti 20. Dahito iti ruangan ni Hiuba asilinteg sumrekto kenkwana. So di kita kabsat kas adda palatandaan anay surat iti daan atulag nga manipod kini Genesis inggana iti Zacarias. At idog apakasalaysayan ado akapututan iti naglabas dayta apanawen. Iti adda nga ibagbaga na idi nga umay iti panangisalakan. So niya po nga Jesucristo kas babasa iti Matthew nga kini Juan. Data nagpatinggaan iti surat. So kadigita iso ti salaysay tayo kas adda nga adda iti linaon ti Biblia. Tadayta na buo kakabsat ni kita alinaon na. Iso nga kas kinunana nga imay nagsagaba na po nga Jesucristo iti baro atulag nga kinunana iti Juan 14 iti 6. Ni Isos kinunana kenkwana siya iti dalan ken ti pudno ken ti biag awan ti umay ken Ama no di magnakanyak. Di kita ti kinunkunana idi kadigiti tao. Iso nga imay iti loko ti pagbasaan nga nagsagaba iti baro atulag. Kas adda palatandaan nga kinunana nga naisurat iti Kolosas 4 iti 5. Magna kayo anayin siriban. Iso ti panagna tayo iti nain siriban kakabsat ko ngayon tayo amwen sa kimaten iti sorsorat tapno maala tayo iti nain siriban nga nain spirituan nga nagapo iti Diyos. Di gito'y apalpalawag. Iso nga kabsat di gito'y may bagbagana iti imatang dagiti adda iti ruar ken ilalaen nyo iti tempona. Iso nga habang napigsa tayo kabsat sa kimaten tayo di gito'y nga ilalaen tayo iti templo iti Diyos nga adda iti uneg tayo ken iti tempo kinunana. Taimay laeng gapu iti asorsorat iti baba asao nga kinunana mabasa iti piso 3:3 tagapu iti paltiin ipakamo kanyak iti palimed kas insurat ko iti baba asao. So madigiti lang kakabsatin tayo salaysay tapno maala tayo ti umisu magturong iti Diyos di gito'y akay papanan iti linaon iti Biblia. Tadi gito'y adadtoy iti adal anay surat. Tadi gito'y iti pamaneknek ngayon tayo ipalawag tapno mamati iti tao ngampay nga nakagteng iti kastoy apanagsukimat. Kas naisurat iti umuna Timoteo 1 iti 11. Kas mayanurat iti nagloryaan nga ebanghelyo iti bendito a Diyos iso iti naitalet kanyak. Di kita kinunkunamit idi Apostol Pablo nga nagloryaan metlaeng iti pamati na nagturong iti Diyos.
Isu nga dinatay nagturong lang sa dingato digiti napudno nga nagpamati as sipupudno. So digita kabsat kadda anaylanan iti surat tagyaman man kabsat digitoy pamalagip digitoy nga adal ket agyamanak digitoy a sinagsagaba na po si Kristo ngayon tayo sa roten ket agyamanak ti Diyos Ama nga sa amin. Amen.